Бу куба кыыл барахсан быйылгы төрүөх оҕо, Орто Халыма улууһун үрдүнэн көтөн иһэн Хатыҥнаах нэһилиэгэр үөрүттэн хаалан түспүтэ. Тоҥон өлөр дьылҕаламмыты хата үтүө санаалаахтар тутан ылан, Орто дойду кыылы тутар пааркатыгар ыыппыттара. Куба бу ый 21 күнүгэр саҥа дьиэтин булбута. Доруобуйата оттон состояниета үчүгэй. Просто бу хойутуу таккыбыт быһалаах ымыытыттан хитэй хайдыбатах. Буолан көтөн иһэн быстааллаай. Билиҥҥи бириэмэннэ аһын подбирайдыы дьабыт. Рацион кормления. Орто дойдуга кэлбит кубаҕа доҕор атас элбэх. Ол курдук манна иитиллээччинэн көтөр кынаттаах күндүлэрэ, тайбыыр табыталлаах талыылара бааллар. Кинилэри кытта бииргэ кыстаан соҕотохсуйуо суоҕа. Орто дойду кыылы тутар пааркаҕа дьэ көтөр кынаттаах бииһин ууһа баар. Ол курдук бу өйдөөн көрдөххө атыыр көҕөттөр, тыһы көҕөттөр, ону ааһан кубалар бааллар. Дьэ киһи илиититтэн бары аһыы үөрэхтээхтэр. Кустуун кубалыын бу илиибин тоҕото хайта ытыран эрэллэр. Абатай. Орто дойдуга көтөр кынаттаахтар аһыыр аакка сылдьар буоллахтарына кэлбиккэ-барбыкка ордук сур бөрө кыыһырар. Кини тыһыта киһиэхэ атаахтаан чугаһаатаҕына тииһин көрдөрөр, аналлааҕын дьаһайан күнүүлүүр. Онтон зоопаркаҕа атын олохтоохтор күнүүлээбэттэр. Кыылы көрөөччү Парасковья Ефимова этэринэн хаар дьэ түспүтүгэр Ломоносов уонна Колымана диэн үрүҥ эһэлэр ордук үөрбүттэр. Арай хара тыа хагдан эһэтигэр синэ биир эбит. Биэҕэ зоопарка хойутуу утуйаллар. Айылҕа гиэнэ курдук буолбатах. Билигин орто дойдуга кыыл-сүөл барыта уһун кыһыҥҥа бэлэмнэнэн уойа-тото сылдьар. Онно хаар хойутаан түспүтэ улахан оруолу оонньооботох. Били айылҕаттан диэбиккэ дылы кыстык, кыстык буолла даҕаны ыйааһыннарын ылан, өҥнөрүн уларытан, бэйэлэрэ уже бэлэмнэнэр буоллахтара дии. Зоопаркаҕа ыалдьыт сөбүлээн сылдьар. Өктөм нэһилиэгин олохтооҕо Степан Федоров оҕотугар кыыллары көрдөрөр. Ааттарын билэтэлиир уже уруккаттан инник көрөр буолан ол иһин туһалаах баҕа оҕоҕо уруһуйдуур манна көрөн баран билин дьиэтигэр баран. Онон кыылы тутар Орто дойду пааркаҕа оҕо аймах сылдьара туһата элбэх. Манна уопсайа 405 тахса хамныыр харамай, кыыл-сүөл, үөн-көйүүр бииһин ууһа баар. Барыта 190 көрүҥэ арахсан олороллор. Павел Никифоров, Максим Бурцев, Хаҥалас улууһа, Вести.